Heddiw, rydyn yn cymryd y camau cyntaf allan o'r cyfnod clo. Mae eich gwaith caled a'ch arberthau dros y tir mis diwetha wedi helpu I ddod ar feirws dan reolaeth a gostwng cyfraddau haientiau. Mae eich help yn golygu gallwn ddechrau croesawu yn ôl ychydig o ryddid rydym wedi byw hebddynt dros y gaeaf. Rwyf yn gobeithio mae dim ond dechrau broses o lacio cyfyngiadau yw hyn. Ond rydw I eisiau bod yn glir. Rydyn ni'n wynebu sefyllfa wahanol iawn i'r un a welsom y llynedd. Mae cyfraddau'r feirws yn isel ac rydyn nhw'n brechu mwy o bobl bob dydd. Ond erbyn hyn mae straen haientus iawn o'r feirws yn bresennol ledled Cymru. Mae hyn yn ei gwneud hi'n anodd iawn rhagweld sut y bydd y feirws yn ymddwyn. Wrth I ni fynd allan mwy a chwrdd â'n ffrindiau a'n teuluoedd yn yr awyr agored, bydd mwy o gyfleoedd i'r feirws ledaenu ac achosi salwch. Mae'n bwysig ein bod ni yn parhau I ddilyn y camau syml sydd wedi helpu ni'n cadw'n ddiogel a helpu cadw'r feirws dan reolaeth. Rydym ni I gyd wedi gweithio'n gyda'n gilydd I gostwng cyfraddau sydd wedi eu helpu I gael plant yn ôl i'r ysgol, codi reolau aros gytref a chymryd y camau gyntaf tuag at ail agor hain economi. Os byddwn nhw'n parhau I weithio gyda'n gilydd, I ddiogelu Cymru, gallwn parhau I lacio cyfyngiadau yn y Gwanwyn. Diolch o galon I chi gyd.